Ekout sa. Sa bann dimoun ki la zordi la, enn bann dimoun presie ki la zordi. Privilezie. Enn bann dimoun privilezie ki la zordi. Abe, se pa bann dimoun ki la, se dan mo leker sa. Mo'nn gagn 40 an. Sa frise la, se ena enn an ki finn gato lor la. Enn an. Apre 40 an, mo finn gato 40 an lor la. C'était du bonheur. Me selman, tou sa bann dimoun la zordi la, ki vinn la pou mwa.